Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah la ilaha illallah wa atubu ilaih. علمنا وبه شيخنا بسر النبي وللنبي بسر سورة الفاتحة إلى حضرة النبي للجميع شيخنا ومعلمنا والدنا ومهدنا والمسلمين أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وأنه تعالى واحد لا شريك له ولا مثل له ولا شبه له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Sebagaimana yang terdahulu bahwa Allah Ta'ala itu Esa, satu. Maksud Esa di sini yaitu hanya sidin yang berisi kemampuan awak. Karena hanya sidin yang berisi kemampuan, maka hanya sidin yang kawa bauulah atau bagawi. Karena seluruh gawian ini hanya sidin yang menggawi di alam semesta ini, maka disebutlah alam semesta ini kisah yang menunjuk kepada sidin. La syarikalah, lain dari sidin, lain dari Allah, kadada baisi gawian. Karena kadada baisi kemampuan. Apabila yang lain dari Allah kadada baisi kemampuan, maka kadada baisi kisah. Itu yang dimaksud la syarikalah. Berarti apabila di alam semesta seluruhnya kisah ini menunjuk kepada Allah, bukan menunjuk kepada selain Allah, yang dimaksud annahu ta'ala wahidun la syarikalah, maka timbullah pemahaman ternyata Allah Ta'ala itu sebenarnya paling nampak, paling zahir, paling jelas. Kenapa disebut paling jelas? Karena yang ada kisah hanya sidin. Lain dari sidin kadada baisi kisah. Sebagaimana contoh misalnya dalam sebuah ruangan. Dalam sebuah ruangan ini. Misal, anggaplah ruangan Masjid Al-Fatah misalnya. Kita masuk ke situ. Dalam ruangan masjid ini yang ada manusianya seikung aja. Misal, yang ada dalam ruangan masjid itu seikung aja. Haji Adul narennya misalnya. Maaf naren kebetulan sama ya kalau. Maka amun yang ada dalam ruangan ini hanya Haji Adul, kita lihati bahasa sapu sidin. Ya kalau sidin dia seorangan yang bahasa sapu, yang rajinan, yang maatur ini maatur itu segala macam, menyalai lampu segala macam. Maka bila kita masuk ke dalam masjid ini adalah kita melihat dari lain dari sidin. Tentu bila kita lihat Haji Adul di kita. Nah, maka Haji Adul itu bagi orang yang paham, Haji Adul ini paling nampak, paling jelas di masjid itu. Di Masjid Al-Fatah ini paling nampak Haji Adul. Kenapa garangnya? Karena sidin sasawarangannya dalam masjid ini. Nah itu maksudnya itu juga dalam semesta ini. Kalau kita meyakini wa annahu ta'ala wahid, hanya Allah yang bagawi. Wa annahu ta'ala wahid, karena hanya sidin yang diisi kemampuan.
maka keputusannya hanya sidin yang berisi kisah. Kalau hanya sidin yang berisi kisah, berarti sebenarnya kadakawa kita kada talihati kisah sidin. Sebenarnya nih, kadakawa kita menghindar dari melihat kisah Allah di alam semesta ini. Karena kenapa garang? La syarikalah, lain dari sidin kada ada kisah. Kadada yang sanggup baulah, kadada yang sanggup berisi kemampuan, berarti kadada kisah sebenarnya. Nah, maka timbullah di sini sebuah adab hati. Ini kan pelajaran semalam ya Allah, pelajaran yang tahun dahulu tuh. Maka timbullah adab hati bahwa hendaknya kita amun sidin sudah jelas nampak, maksud yang nampak ini kebaikan sidin. Nah, nampak jelas kebaikan Allah itu, maka hendaknya apabila kita berlihat, berdengar dan berrasa, maka yang kita ganang nih, yang kita ganang, maksud mengganang ini yang kita sadari. Maksud kita sadari ini sekurang-kurangnya kita meyakini bahwa yang ada ini sebenarnya adalah kebaikan dari Allah. Jangan sampai kita beranggapan yang ada ini kebaikan lain dari sidin. Nah, sekurang-kurangnya kita meyakini. Mudah-mudahan imbah yakin sadar. Imbah sadar mudah-mudahan dibukakan hijab lalu melihat ternyata memang hanya sidin yang ada berisi kisah. Nah, ini yang dimaksud wa annahu ta'ala wahid la syarikalah. Kada kawaya aku jah, kada tali hati Haji Adul, mun sidin aja seorangan di masjid. Nah ya kalau kulihat yang bahasa sapu sidin, malap rantai sidin, maampar tikar sidin. Kada kawa aku memadahkan yang lain begawi, mendasar sidin seorangan begawi. Nah, maka logika benar, kada ada kebaikan melainkan kebaikan Haji Adul. Nah ya kalau itu contohnya aja Bang, itu contohnya. Jadi paling nampak sidin wajar, sidin aja seorangan yang ada. Maulah ada kelihatan. Nah, cuma di sini dipadahkan sambungannya wala mithlalahu wala syibhalahu. Ini sambungannya penting benar nih. Setelah kita meyakini, dikatakan yang ada berisi kisah hanya Allah, yang ada kebaikan ini hanya dari Allah. Nah, maka di sini wala mithlalahu wala syibhalahu ay fi dzat wa sifat laisa kamitslihi syai'un ay laisa misluhu ta'ala syai'un yusawwihi wa yukharibuhu shibha wa huwa as-sami'ul basir wa la yakhfa 'alaihi minal masnu'at wal musirat khafiyatan. Itu yang di atas tuh matannya, yang berbaris nih tuh, yang di bawah ini sarah ala kadarnya. Sarahnya yang di atas berbaris itu matannya. Bila membaca sarah, terbaca matan. Bila membaca matan, ada terbaca sarah. Nah itu ya kalau. Jadi yang di bawah tuh, dalam kurung tuh berarti dalam kurung tuh ya baca yang di atas juga. Nah maka yang perlu Jesiden ini yang mengarang ini kan ulama besar. Setelah kita berisi keyakinan, mudah-mudahan jadi kesadaran, mudah-mudahan jadi kesaksian bahwa yang ada ini hanya kisah Allah. Nah, diwanti-wanti sidin bahwa Allah jasidin la mislalahu la syibhalahu laisa kamislihi syai'un. Jangan sampai yang dilihat, didengar, dirasakan itu dipadahkan Tuhan. Nah, walaupun kita sudah sadar dan berkeyakinan ini adalah kisah Allah. Nah, lalu kita timbul kena beranggapan kayak ini kupil aku nih. Nah, ya kalau jadi ujar ulun berkeyakinan ini kebaikan dari Allah. Yakin ini bisa berubah meningkat menjadi sebuah kesadaran. Ya kalau kesadaran bisa meningkat menjadi sebuah kesaksian. Maka ujar ulun Allah julun yang ma'atar tadi. Ya kalau kan kebaikan dari Allah Bang ini nih. Kada ada pengkisah lain dari sidin. Ya kalau nah cuma diwanti-wanti jangan sampai yang ma'atar ini dipadahkan Tuhan. Itu maksudnya wala syibha lahu wala misla lahu, kada ada yang menyerupai, yang menyamai Allah. Yang ini yang baikung batangan ini lain Tuhan, lain Allah. Cuma sidin menjadi dalil adanya Allah, menjadi dalil ya kita.
Dalil ini menunjuk kepada yang ditunjuki. Nah, kenapa sidin ini lain Allah yang mater kupini? Walaupun kita bisa kesadaran keyakinan, ya kalau minum dulu lah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Pun maaf melihat ya Allah kacar. Alhamdulillah. Nak ke bawah kita singgol ya Allah. Kenapa dipadahkan yang matar kupini lain Tuhan, lain Allah, tapi di sisi lain kita berkeyakinan itu kebaikan dari Allah. Ya kalau? Nah karena ini makhluk dalil tupidu ilal madlul. Dalil kada sama dengan madlul. Maka logika benar. Allah makhluk berbeda. Jangan dipadahkan makhluk ya Allah ya makhluk, karena makhluk ini ciptaan sidin. Nah, ciptaan sidin, maka paling bijaksana kita memadahkan waktu melihat orang matar kopi tadi nih. Ya kalau kita kebaikan dari Allah. Paling bijaksana sudah. Walaupun orang-orang sudah asik, Allah itu orang asik. Kita jangan umpatan ya kalau kita masih asoy. Belum asik lagi, kebaikan dari Allah ya kita. Nah, yang kelihatan ini kisah yang menunjuk bahwa Allah itu ada. Allah itu berisi sifat kudrat, iradat. Itu maksudnya bukan berarti sidin yang mater ini Tuhan, Allah. Kenapa? Alasannya karena ini ulahannya. Mustahil ulahan sama lawan yang maulah. Ya kalau pian tuh misalnya maulah geduduh di rumah, acil-acil di belakang mana? Maulah geduduh di rumah, oh lihai bener maulah geduduh, suruh ke laki. Ya kalau lalu laki ini terang-terangan menyambet karena merasakannya nyamanan lawan yang geduduh ulahan bini nih. Lalu berucap melihat geduduh ini nih, ujar laki tadi, sama geduduh ini kayak biniku aja. Ya kalau kahihimungan karena nyaman panas-panas kayak biniku. Nah, kayak aja ka'annahu di bahasa Arabnya. Nah, cuma amun pian memadahkan gaduduh ini pian sambat bini pian cocok lah. Kada cocok ya kalau ada masuk akal. Gaduduh tetap gaduduh, bini pian tetap bini pian. Jangan dipadahkan gaduduh tuh bini pian. Misalnya naran bini pian ini misalnya atun. Jadi ujar pian waktu melihat geduduh, oh atun je pian. Nah, kada cocok lo kok. Atau pian waktu mencangangi bini pian tadi, oh geduduh aja. Ini ngalih juga ya kalau. Kan bingung nih sebenarnya. Yang mana geduduh, yang mana atun. Nah, jadi jelas saja sudah adanya geduduh panas-panas menjadi dalil adanya atun. Adanya gaduduh ini menjadi dalil bahwa atun itu bersifat iradat, bakahandak. Kita kasihin kada bakahandak kada ada pangulah gaduduh ini. Imbah tu kawa, kudrat, narannya. Imbah tu dirasai nyaman, berarti bersifat ilmu narannya atun ini. Tahu cara mengolah gaduduh. Ya kalau biar kawa, biar handak. Misal nih kawa mampu handak, cuma kada ada ilmunya. Rasa ludah hantu. Gaduduh ini sekali nyaman benar. Berarti dasar bujur pang. Ada ilmu, ada kudrat, ada iradat. Amun masih bakahandak, masih kawa, masih bersifat ilmu, berarti atun itu hidup. Nah, pada dalil sidin hidup di bang nih, gaduduh panas. Nah, amun orang tuh hidup, adakah kadadakah? Ada. Nah, itu yang disebut wa annahu mawjudun wa annahu ta'ala wahidun la syarikalah. Kadakawa yang laki ini memadahkan yang maulah geduduh itu orang. Kenapa? Karena sidin melihat bang yang menyangatu atun. Nah, itu yang dimaksud. Tapi jangan dipadahkan gaduduh ini atun, atunnya gaduduh. Nah, jelas saya lo boleh. Contoh kedua.
kita berisi sepeda motor ya kalau ada kaca spionnya ya kalau. Nah di kaca spion itu kelihatan rupa bungas bini pian di belakang, berbuat bang bini pian di belakang. Nyanyar kawin kisahnya nih. Nyanyar kawin. Jadi laki ini kata melihat bini. Nya berpacaran tuh imbah kawin bang sekalinya. Ada kita ini kan berpacaran dulu 5 tahun hanya kawin, pas kawin dulak. Ya kalau, nah ada orang bahari ini kawin hanya berpacaran, jadi mbah kawin tuh lalu raminya. Nah, jadi hendak melihat muhabini yang bungas neng kaya putri Indonesia ini, malihatinya di kaca spion. Nah, asik bener melihat putri Indonesia nih. Bini seorang juga bang dia lihat deh. Nah, nampak benar di kaca spion tuh muhabini, nampak benar. Ya kalau, jadi seandainya ada orang bertakun, mana bininya wa? Ujar orang bertakun, tunjuknya kaca spion, tuh bininya. Pahamlah pian. Nah, kenapa? Karena baginya bininya kelihatan di kaca spion, baginya. Bagi yang melihat tadi. Nah, ada ya orang yang bertakun tuh dia bingung, kenapa kaca spion mesti ditunjuk? Ada nih tuh. Ya kalau, nah sidin yang menunjuk bujur karena nampak bagi sidin bini sidin muhanya kelihatan di kaca spion. Cuma kaca spion bini. Jangan dibadahkan kaca spionnya bini. Nah, paham lah biannya. Nah, cuma orang asik jangan disalahkan. Inya karena melihat kaca spion itu tujuannya hendak melihat muhabini aja. Kadada bisi tujuan melihat kaca spionnya. Sama orang asik lawan Tuhan, yang melihat langit, melihat bumi, melihat alam, hendak melihat kisah Tuhan. Itu tujuannya balik lihat. Jadinya kada pinandu lawan gunung, langit segala macam tuh. Kada pinandunya karena tujuan melihat gunung hendak melihat kisah Tuhan. Sama nang kayak kita tadi melihat kaca spion, tujuan hati hendak melihat muhabini di situ. Maka ketika orang bertakun, kaca spion itu apa meriknya? Kada tahunya, kada lihat, kada baca. Lain orang ahli dunia hafal benar, meriknya Scorpion ya meriknya. Tahu benernya, kenapa garang? Karena itu yang dikajinya. Nah, jadi manusia ini tergantung kajian juga sekalinya ya kalau. Kada sama kajian, kada sama kesadaran hati. Kada sama juga pandangan, walaupun sama-sama diisi mata, walaupun sama-sama yang dilihat. Ujar orang ahli dunia itu kaca spion, ujar orang yang ahli lawan Tuhan itu kebaikan Tuhan. Nah, dan pahamnya lah. Nah, maka di sini dibadahkan ada 3 macam dulu lah. Yang wajib kita hafal nih, wajib nih. Makanya sering ulun mengulang-ulang nih, wajib hafal. Bila sudah kita hafal, wajib memadahi anak, bini, anak 10. Nah, banyak gawian-gawian tak? Memadahi anak supaya ke 10-nya hafal yang 3 macam ini. Nah. Bini 4, nah bagi banyak gawian gitu. Ke-4-nya tuh pian malah jari. Maka ngalih bini kapal suku berataan. Kadangnya kada pemasian lah. Ngalih seorang siput dipais, bini kepala suku berataan apa ada. Ngalih bener dilajari ya kalau. Bibi hendak melajari, dia diam dia bini. Kada jadi hinip laki. Ngalih bener. Nasib ya kalau. Nah, perkara pertama dulu lah, ini yang 3 nih wajib hafal nih. Allah itu kada sama dengan makhluk ulahannya pintangan 3 perkara. Pertama zat sidin, kedua sifat-sifat sidin, ketiga perbuatan sidin. Ketiga macam ini kada sama dengan zat makhluk, sifat makhluk, perbuatan makhluk. Kada sama. Karena kada sama jangan disamakan. Jangan makhluk dipadahkan Tuhan. Hanya belajar sifat 20, itu kan lain sifat 20 juga ilmu ketuhanan narannya. Mbah belajar, timbul aja bila ada orang mengatuk, tok-tok, adakah Haji Adol? Ada aja sudah. Padahal sini Haji Adol naran. Adakah Haji Adol? Ada aja. Ini maaflah Haji Adol kebetulan sama naran tuh nah. Jadi jar kawan saya kong jangan Haji Adol kiau Allah. Ini malam tadi mbah belajar ketuhanan.
Adakah Allah? Ada aja. Nah, sekalinya put je bakantut hal, matuhan maka bakantut, maka pembaunya pulang, makan penggencangnya, sapanci, adakah lagi aja? Panci, sapanci habis, adakah lagi aja? Tuhan lah nih tuh. Nah, lucu nih, jadi hati-hati bener ilmu wah ini pian. Banyak yang sesat kayak itu tuh, yang mengaku jadi Tuhan. Sama laman aja Bang Haji. Kada lawas jadi Tuhan, asa hendak ayulun gitu. Sama laman jadi Tuhan. Ayo, tapi aneh banget Bang. Tuhannya penyarikan sekalinya. Maka Rahman Rahimnya kalau bubul penyarikan. Penyinggungan pulang, maka lawan pamalar-pamalarnya. Siapa yang memadahkan? Bininya seorang. Di rumah tahu pambakumpul Bang. Naran lakiku ini penyarikan bener. Pamalar bener. Kada kau salah sedikit, mahampas ke piring. Jadi wah ini piring plastik lagi di rumah. Aman ya kalau. Nah, jadi hati-hati kita. Pertama dulu, zat Allah kada sama dengan zat makhluk. Di mana kada samanya? Nah, apabila makhluk itu ada bukuannya, ada warnanya, ada susunannya, ada bentuknya, ada tempatnya, ada arahnya. Allah kada nang kaya itu. Nah, maka seandainya kita ini mahayal-hayal atau apapun yang terlintas di dalam sangkaan kita, mungkin Allah nang kaya ini aja kita. Nah, kan itu lain Allah. Atau misalnya kita berkesimpulan dalam sebuah pemahaman zat Allah itu nang kaya ini, dan yang berkesimpulan itu seluruh dunia manusia berkesimpulan Allah itu nang kaya ini. Allah lain kaya itu. Kenapa? Karena Allah kadada sasamaannya. Zat Allah itu kadada sasamaannya. Karena kadada sasamaannya, Allah Ta'ala ini kada bisa dijangkau oleh akal, kada bisa dijangkau oleh panca indera. Kenapa? Karena Allah, zatnya Allah ini lain kan, makanya kita sifat 20 meminang duit dengan sifat-sifatnya aja, mun zatnya itu kada kawa terjangkau. Nang kaya apa zat Tuhan? Kada kawa. Maka kalimat yang Al-Quran memadahkan laisa kamislihi syai'un, kadada yang menyamai sidin, kadada yang menghampiri sidin. Nah, apabila makhluk ini ada tempat karena ada duduk, ada berdiri, Allah kada bertempat, kada berdiri. Kenapa aja kayak itu? Karena Allah itu sudah ada sebelum tempat itu ada. Allah kada berarah ya, kenapa? Kada ada di hulu, kada berhilir segala macam. Kenapa? Karena memang sebelum ada arah itu Allah sudah ada. Allah kada berbentuk mengkaya manusia. Memang sebelum bentuk warna itu ada, Allah sudah ada. Nah, Allah kada berwaktu. Kita kan ada berwaktu, ada siang malam ya, kalau Allah kada. Sebelum ada waktu Allah sudah ada. Nah itu. Maka karena itu Allah ini kada kawa, zat Allah ini kada kawa didefinisikan dengan sebuah kriteria. Bacakannya kita mendefinisikan ini, mengartikan pengertian. Misal, tahu adalah, maksud tahu ini tahu tempe nih. Tahu tempe adalah, kan ada definisinya, yaitu kacang yang dijajak, yang ini, yang itu segala macam. Lalu ya kalau kan definisinya misalnya nih, tapai adalah, ada pengertian tapai. Kenapa garang? Karena ini makhluk, ada definisi, ada pengertian. Kalau Allah ada definisi. Kenapa? Sebelum kata-kata definisi ada, Allah sudah ada. Nah, bahkan sebelum kalimat adan itu ada, sidin sudah ada juga. Yuk. Maka di luar dari jangkauan kita. Karena di luar dari jangkauan kita, kada disuruh kita memikirkan kayak apa zat Allah. Kada disuruh. Kada disuruh mencari zat Allah kayak apa. Cuma bila kita kaina masuk surga dan waktu di dunia ini pinandu lawan sidin dengan sifat-sifat sidin, maka kena di surga itu kita melihat dengan zat yang laisa kamislihi syai'un itu. Kitanya yang di surga, bukan sidin bertempat di surga. Jadi hati-hati benar. Allah ya kalau masa Allah duduk bersila pulang.
Anak-anak basila berdiri, kenapa sih berdiri? Asa marantan dia bagi pelir tekapit ya kalau. Nah, maulah Tuhan kayak itu. Nah jadi jelas saja sudah yang salah-salah, yang bujur-bujur. Nah, satu, zat Allah kada sama dengan zat makhluk. Logikanya pang, akal kita pang disuruh berpikir, maulah kada sama. Dasar memang kada sama. Yang maulah lawan yang diulah, maulah disesamakan. Ya kalau paman pintol lawan pintolnya maulah sama. Paman pintol maulah pintol, pintol diulah paman. Paman maulah pintol, pintol diulah paman. Tapi sambetannya paman pintol. Ya kalau amun kita nih kada paham melihat paman pintol, oh pintol aja, tarik sidin disambet pintol. Ya kada. Nah, pintol-pintol paman-paman. Nah, jadi jelas saja sudah makhluk-makhluk, pencipta-pencipta. Nah, jelas sudah. Maka apapun seluruh sifat-sifat makhluk yang kaini Allah ada kayak itu. Nah, dulu ada kisah dalam kitab Jepang tulisannya nih, dalam kitab Ihya ada dan kitab yang lain-lain. Ada seorang pemuda ini ahli ibadah. Nampak benar kesalihan tanda-tandanya di Muhasidin. Masuk ke rumah Imam Ghazali. Jadi ujar Imam Ghazali melihat pemuda yang datang ini, wahai pemuda, hal araftallah, apakah engkau sudah pinandu lawan Tuhan? Jadi ujar pemuda itu menjawab, hal ya'budullah man la ya'rifu. Apakah mungkin orang yang menyembah Allah munnya kada pinandu? Diplomatis jawabannya ya kalau. Sidin kada menjawab kada, coba dia sidin mun ulun menyembah Tuhan, masa ulun kada pinandu. Nah, amun nang itu kaifa ta'rifuh? Kayak apa engkau mengenal Tuhan? Jadi Imam Ghazali. Oh, ini nih. Dijawab oleh pemuda tadi. Jadi pemuda tadi, ulun ini mengesahkan Allah tapi tanpa mendefinisikan zatnya. Tanpa mengartikan zatnya nang kini kada. Yang penting Allah itu satu. Kada dua, kada tiga. Tapi ulun kada mendefinisikan. Kenapa? Karena definisi tentang Allah itu mustahil itu bagi makhluk. Dan ulun beribadah kepada Allah wala ukayyifuhu, dan ulun menyembah sidin, ulun kada mengkaifiatkan Allah Ta'ala. Mengkaifiatkan tuh mendakan Allah Ta'ala nang kini sini kada ada. Zat Allah Ta'ala tuh itu di luar jangkauan makhluk. Wa kullu khatara bil wahmi, dan setiap apa yang terlintas dalam sangka ulun. Nah, wajallahu, dan yang nampak fil ilmi dalam pemahaman ulun. Nah, bahwa bi khilafi dzalika, maka Allah kada nang kaya itu. Apa yang terlintas dalam sangka kita lain Allah, dan apa yang menjadi kesimpulan hati kita tentang Allah, zat Allah, itu pun lain Allah. Ujar jawaban imam yang pemuda ini tadi nih. Jadi ujar Imam Ghazali luar biasa. Aku ini menghabiskan umur hampir seumuranku mengkaji tauhid. Ternyata kata-kata nyawan itu menyimpulkan tauhid yang sesungguhnya. Itu yang sebujur-bujur tauhid tak kumpul di dalam kalimat engkau itu wahai pemuda. Nah, tak kumpul di situ sudah berataan. Jersidin kata anna umrana fi tauhid, padahal tak kumpul dalam kalimat yang tiga sidin sudah. Jadi Allah Ta'ala kada kawa disesamakan dengan makhluk. Berbeda karena makhluk ini sidin yang maulah. Nah, cuma makhluk ini menjadi dalil sidin itu ada. Menjadi dalil sidin itu bersifat kawa maulah, buktinya ada ulahannya. Nah, itu. Lalu yang kedua, pintangan mana Allah Ta'ala itu kada sama dengan makhluk. Selain pada pintangan zatnya Allah, nah pada sifat-sifat Allah kada sama dengan sifat-sifat makhluk. Di mana kada samanya aja. Nah, sifat Allah ini qadim. Sifat makhluk baharu.
Arti qadim sudah ada dengan sendirinya. Arti baharu dijadikan. Nah, Allah bersifat ilmu, ilmu Allah qadim. Sedangkan makhluk bersifat ilmu tapi dijadikan. Maka sifatnya makhluk ada sama dengan sifatnya Allah. Jelas lah ini. Nah, misal lagi kawa atau kuasa, makhluk berkuasa, cuma kekuasaan makhluk ini, kawanya makhluk ini dijadikan. Hanyar aja kita. Sedangkan kekuasaan atau kawanya Allah qadim, ada dengan sendirinya. Dua sudah, yang kada samanya, kada kawa disamakan makhluk dengan Allah nih, pintangan mana? Pintangan zat. Satu, yang kedua pintangan sifat. Nah, ini wajib hafal nih pian nih. Walaupun dasar nih, penting benar. Nah, yang ketiga, pintangan mana kada samanya? Pintangan perbuatan. Allah Ta'ala berisi perbuatan, makhluk berisi perbuatan, tapi kada sama. Di mana kada samanya? Allah bila bagawi pasti jadi. Makhluk bila bagawi mahadang orang dulu. Kada pasti jadi. Mahadang kehendak Tuhan dulu. Nah di situ bahasa Arabnya apabila Allah bagawi itu taksir, memberi bakas. Kalau makhluk bila bagawi kada memberi bakas. Nah di situ perbedaannya. Jadi kada sama gawian Allah dengan gawian makhluk, kada sama. Kenapa kada sama aja? Makhluk bila bagawi kada memberi bakas. Kalau Allah bila bagawi memberi bakas. Taksir, menghasilkan kita. Nah sedangkan sifat makhluk hanyar dijadikan. Sedangkan sifat Allah qadim. Zat Allah kada kawa dirupa-rupakan. Sedangkan zat makhluk ketahuan sudah. Pinandu benar bila yang betahi lalat amat narangnya ya kalau. Nah, ketahuan tanda-tandanya sudah. Kalau Allah kada. Nah, pian hafal terus tomat ya kalau. Tiga macam itu nah. Jadi bila pian boleh ke rumah, pada hibi nih kumpul kiau keempatnya. Ya, serumah bang empat ya kalau. Nah biniku Allah, makhluk ini ciptaan Allah Ta'ala. Cuma Allah ini kada ada sesamaannya. Dalilnya dalam Al-Quran, laisa kamislihi syai'un. Allah itu wajib bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Mukhalafah kada sama lil hawadis dengan seluruh makhluk. Kada sama. Naranjing kada sama. Nah, maka di sini pemahaman ajaran bahwa Allah bersifat mukhalafah lil hawadis ini menolak ajaran-ajaran yang sesat. Di antara ajaran yang sesat mujassimah. Nah, mujassimah ini memadahkan bahwa Allah Ta'ala itu bersemayam di aras, duduk di aras. Nah, ini mujassimah ngarannya. Nah, kita ahlu sunnah wal jamaah kadang kaya itu. Walaupun dalam Al-Quran ada tulisannya istawa, alal arsy istawa. Ada tulisannya dalam Al-Quran kayak itu. Cuma oleh ahlu sunnah wal jamaah, akidah Asy'ariyah Maturidiyah itu ditakwil. Maksudnya Allah berkuasa. Berkuasa di aras bukan duduk. Nah, aliran yang bukan Asy'ariyah ahlu sunnah wal jamaah memadahkan Allah Ta'ala duduk di aras. Paham lah pian nih. Bilanya duduk berarti bertempat. Kalaunya bertempat berarti berbentuk. Kalaunya berbentuk apa bedanya dengan makhluk? Jelas lah pian. Nah, maka Allah Ta'ala mustahil sama dengan makhluk. Ya kalau. Nah cuma seandainya penting juga kita tahulah dalam aliran Ahlussunnah wal Jamaah ini ada dua pemahaman. Untuk masalah memaknai bahwa Allah Ta'ala itu istiwa, duduk di atas aras tadi teh. Nah, pemahaman pertama yang pemahaman pemulaan, Allah itu bersemayam di aras, cuma kada tahu kita kayak apa hakikatnya. Kita serahkan lawan Allah Ta'ala itu. Nah,
Artinya seadanya istiwa bersemayam di aras, cuma kita kada usah memikirkan kayak apa cara sidin bersemayam. Nah, seadanya urusan sidin tuh urusan sidin, kada perlu kita mengetahui. Nah, kalau kayak itu pandangan masih boleh. Kada kita sesama akan. Nah, ini penting bener lah, karena generasi ini penting bener tahu ini. Cuman yang kayak ini nih bisa menimbulkan perdebatan karena kita ini kritis, lalu kita berpikir, ya kalau, nah maka pendapat Bubuan Asy'ariyah memadahkan ditakwil nih loh, maksud duduk di atas aras itu maksudnya bukan duduk mencungkung kayak makhluk ini, tapi maksudnya bakuasa. Nah, bakuasa sidin, bukannya duduk itu nah. Jelas saya lah. Nah, satu dulu. Zat Allah ada sama dengan zat makhluk. Sifat Allah ada sama dengan sifat makhluk. Perbuatan Allah ada sama dengan perbuatan makhluk. Perincian yang tadi. Zat Allah kenapa ada sama dengan makhluk? Mustahil ulahan dengan yang mau ulah sama. Nah, sifat Allah ada sama dengan makhluk juga. Ibah itu pulang. Perbuatan sidin memberi bakas, perbuatan makhluk bang ada memberi bakas. Nah ini namanya pinandu lawan sifat Allah. Pinandu ini yang disebut awaluddin ma'rifatullah. Maka seandainya ada orang betakun, orang nih ada betakun non pian, ujar orang ini Allah tuh nang kaya kambing kah ya pian kada. Betakun pulang yang seikungnya Allah tuh nang kaya gunung kah kada ya pian. Betakun pulang Allah tuh nang kaya matahari kah kada ya pian. Nah, seluruh pertanyaan dari wayah ini sampai kena kiamat manakuni mengumpamakan Allah tuh nang kaya ini kah, jawaban pian tetap satu, kada. Kada ini apa maksudnya? Kada sama dengan yang kamu pikirkan. Pian ini menjawab dengan mantap dan yakin. Pol, kada pakai bensin lagi pertamak. Yakin. Kadanya pian menyambat model kayak pian suah batamuan juga. Modelnya tuh. Lalu orang tadi bertakun pulang. Kenapa kada? Kenapa kada sama? Kawapian menjelaskan. Mustahil makhluk sama Allah sama lawan makhluk. Makhluk ini ciptaan sidin. Nah, hadang dulu aja. Nyawa pian ini kenapa orang mati menyimpulkan bahwa Allah tuh kada sama dengan ini, kada sama dengan ini. Apa garang dalilnya? Aku sudah pinando mulai jigian. Aku sudah belajar Pak. Allah itu wajib bersifat mukhalafatuhu lil hawadis. Mengenalnya aku akan sifat Allah mukhalafah, itulah kepinanduanku lawan sidin. Kapinanduanku, pengenalanku lawan Allah bahwa sidin bersifat mukhalafah, itulah penyaksianku. Nah, penting benar pian nih. Sebab bila etikat salah, ini bakapiran, hati-hati benar. Betakun pulang datang seikung. Yang tadi lain lagi, ini datang pulang seikung. Tadi kan bertakun kayak apa zat Allah ya, kalau kayak kambing kah, kayak gunung kah, kayak lampu kah, kayak matahari kah. Ini pertanyaan yang kedua. Allah tuh di mana garangnya? Nah, ini pertanyaan kedua. Pertanyaannya harus dijawab. Allah tuh di mana garang? Kita jawab dengan jawaban yang mantap. Allah itu kada seperti makhluk bertempat. Kalau makhluk biasanya ada di kanan, barah, ada di kiri, ada di dalam, ada di luar, ada di atas. Itu makhluk biasanya. Oh mana Haji Adul tuh di atas ya, di atas luting maksudnya. Nah, oh mana Haji Adul, oh tuh di pinggir sungai. Nah itu ada tempat, ada arah, ada jihad. Itu makhluk. Allah kada nangkaya makhluk. Jadi jangan dipertanyakan, karena pertanyaan di mana Allah ada cucuk, di mana ditujukan kepada makhluk, bukan pertanyaan itu ditujukan kepada Allah. Nah, ini ulun dalam miliki kan ini ya, kalau supaya lebih jelas, lebih detail, lebih betilanjangnya kita. Nah, jadi di mana Allah? Jawabannya tetap kada di pinggir, kada di tengah, kada di atas, kada di bawah, kada di dalam, kada di luar, kada di higa, kada di kanan, kada di kiri. Bah di mana? Kada ada yang tahu melainkan Allah itu sendiri.
Jadi dua pertanyaan nah yang kada boleh. Kayak apa zat Allah itu kada boleh. Tujuan kayak apa zat Allah itu hanya kepada makhluk. Kayak apa zat itu kepada makhluk. Kenapa tadi bentuknya tadi bulat tadi ya? Bulat ya kita. Nah, itu makhluk aja ya. Batu di mana? Nah, jangan juga ditujukan kepada Allah. Di mana itu. Nah, maka kita jawab. Kayak itu jawabannya. Sekalinya batakun pulang sih Din. Hadang dulu aja tadi aku ulun tadi batakun petang orang banyak. Sekarang kita beri duaan bang. Siapa tahu mbak beri duaan ini timbul terbuka. Yang tadi kan ngalih bebandir. Beri duaan bang. Di mana Allah Ta'ala? Kita 3 mata aja. Yang batakun ini pecak sebelah. 3 mata aja kita aja. Oh ya kalau jujur lo orang 3 mata ya ada 4 mata dasar pecak sebelah yang batakun. Kita 3 mata aja. Tetap jawaban kita ini, jawaban yang kita ini kita Allah Ta'ala bila ditakuni di mana? Di pinggir kada, di tengah kada, di atas kada, di bawah kada, di belakang kada, di muka kada. Karena seluruh di belakang di pinggir itu sifat-sifat makhluk. Kayak apa aja? Kayak itu bang sudah. Kita kada disuruh bertakun di mana Tuhan. Dan kita kada disuruh bertakun kayak apa zat Tuhan. Karena zat Tuhan yang tahu hanya Sidin sendiri. Dan di mana itu pun yang tahu hanya Sidin sendiri. Nah, jelas loh oleh itu supaya nahap kita keyakinan ya kalau. Nah, jangan terpengaruh-pengaruh. Ya bisa pin kayak ini ulun sudah mendengar. Di mana Allah? Lalu kalau warai Quran Ar-Rahman. Ya kalau Ar-Rahman itu yang istiwa di atas aras ya itu jawabannya. Maka soal ujian hati-hati. Di mana Tuhan? Misalnya Tuhan istiwa di atas aras ya. Itu jawabannya. A. Tidak tahu. B. Di bumi. C. Istiwa di atas aras. Ada soal kayak itu. Hati-hati benar pian. Padahal itu lain akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi hati-hati. Siapa kabar takut di mana Tuhan? Jar kita ya kayak tadi. Jawabannya sepanjang hayat sampai kiamat. Pertanyaannya diulang, jawaban pun tetap sama. Bahkan apa pian dia jawaban ulang tetap sama aja. Jawabannya sama, pertanyaan sama juga ya Allah. Jadi pertanyaan sama, jawaban sama aja. Nah cakapian betakun Allah tuh baiklah, baiknya kita. Pemurah lah Sidin, pemurah benar. Nah ada jawabannya. Allah tuh kasih sayang lah, kasih sayang benar. Nah jam 12 siang udah nih. Ada kerasaan ya Allah. Insya Allah kita sambung pulang ya Allah. Nah kita baca roti pulatus dulu. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس بالراتب وشيخ ابن عبد الله بارس ثم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان
الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. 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 محمد رسول الله.
حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا بقيه مقدم محمد بن علي بعلبه وسوده وقرعه ودبل الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وحبيبنا بركات نصه برات القطب الأنفاس الهبي عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح سيدنا علي بن عبد الله بارس إلى روح سيدنا الحبيب محمد بن حسن بن عبد الله العطاس أصولهم وفروعهم ودبل الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى روح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى روح والدينا ومشايخنا ومعلمين وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويجعل درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حدث رسالة أرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجاعين وجبرين من شر ولد شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حلنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معوصل الهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين، خصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا